Arikugambaho n'enkuyanja y'abantu abamwakiire n'ekitiinisa, Omuishengyero-kazi Nyakikongoro oriyo naronda encuro ya kabiri araganiise okumariiriza ebi yaatandikire ahabw'entunguuka y'abanyasheema. Nitugumizamu nitureeta kugira ngu tutunge obuheereza nk'obwa munisiparite ezindi ezishemereire kutunga. Nimba nimumpurira nindwanirira n'enguuto ezaitu eza koraasi kugira ngu Sheema naitwe tukatunga koraasi na munonga oruguuto oru orukuruga Kitagata rukaja Kabwohe nangwa n'okugumizamu Nyakambu naitwe Sheema tukagira koraasi eyarabamu. Omu bindi ebi araganiise kukora n'okureeba ngu Sheema yaatunga eirwariro rihango kandi eriine abashaho abahangu. Namunonga nari aha kakiiko aka bajeti, noobanza kwegabura otakagaburiire abandi. Nikyo murikureebera eirwariro ryaitu ririyo nirigyenda omu maisho kandi nitwenda ngu ribe erya disiturikiti. Riri erya Kitagata ribe rifaaro, naitwe Sheema tukatunga abashaho abakugu, tukatunga ebyoma ebikugu. Bamwe omu batuura na munonga abakazi nibasiima entunguuka ei omuny'eishengyerokazi waabo abahikizeho omu bwire bu amazire omu ishengyero. Nk'omuruka gwaitu akatutwera siminti, yaakora amarwariro, yaayamba amashomero, yaayamba amakanisa. Nitukusiima ahabwa Ruhanga kukwebembera, nitukusiima ahabw'okwija omuri ogu mwanya, nitukusiima ahabwa byona ebi Ruhanga akukozeise. Abandi baine ebi bashabire abetsimbire okutamu amaani okutereeza. Ntwara ahi baakuhaire akaruuru. Ezo esente ez'amaizi zirengire zaarema abantu. Hariho ahandi ahi barikutaha amaizi ga National Water abatakushashura agu baabarekiire batabateereireho esente. Ekyo naakikugambira nk'omuntu oine emyaka mushanju n'ebiri kandi obwebembezi mmazire emyaka 15. Omugandi, Abarikukoresa enguudo ya Ibanda okuza Kitagwenda Nibenda abeebembezi abaraarabeho omu karuuru aka okubakorera enguudo erikuruga Ibanda kuza Kitagwenda ei barikugira ngu etwire neebanyangaraza. Oruguudo rukafa munonga hati nibagira ngu oruguudo n'orwa central government. Omwebembezi asemeriire kuba natuhikirira asemeriire kuba ari MP wa Ibanda either omukazi ninga omushaija. Oruguudo rwamara emyaka mingi oru yaaba rugire oruguudo oru mark rukozirwe town council ekiri town council etakafunire municipal council. Kuruga obwo bakarukora rwafa batakarwigwire n'eshaaha y'hati ebiina biturengire. Omuntu wa Kitagwenda nawe nakwatwa aha ruguudo oru tikugira ngu n'orw'omunyibanda wenka hoka turi ba brothers. Abatuura nibagira ngu embeera ey'enguuto egi etwiremu ecumbagiize obuheereza obwo batarikutwara by'emishuuburo yaabo omu katare. Abamwe nibaraganisa ebintu barema kukora ki? Barema kubihikiriza. Ku noogira omuntu yaagira ati naazaho ati, naazaho nti, ninza kukora eirwariro nk'eri kugira ngu ribeeremu nk'emibazi nk'egi kandi okashanga baakikora. Mubabuuze obwire bwabo ahabwaki baakozire oruguuto kubi. Kandi tiingiire kurutebeekanisa, baagaruka baateerera pooriisi ngu nkarukoraho kandi nkaruteera omu kihome. Kwonka biri biiha, reeba ndi aha. Abatuura bagambire ebi obu abetsimbire babaire nibaronda obushagiki. Itwe ku turaayemerera aha bantu mwe, okagira oti reka nshereke ekizimba, okamara kukishereka omuriro n'okuronda ahu oraakyotsye naaza kukora ki? Naaza kubura. Eirwariro rya Ruhooko riri aha. Nitwemerera tugamba ngu emibazi omu irwariro terimu. Tukashoma nibatugira ngu turi abeebembezi ba nyenkyakare. Mbwenu bashutame tubakorere, ba maama bahuumure, tubairukangire. Gashakwa Nagd Fatuma na Timothy Mushabe.